Olo. Rio dohot ho boru, holan diboto hami ho na naeng marhasohotan. Ro do ilunami angka tulangmon. Ilunami i Rio, bukanlah ilu na gabe bersih, ilu las ni roha do. Ai nunga marhasohotan ma ho tutu, asa adong dongan ni bapa laho mangalugahon keluarga Manik. Bere, ala diboto hami, ala holan ho do gelleng i omakmu, i ma ibotonami. Sonari bere, dipasahat hami ma tu pundakmu sude aha na masa na niulahon ni bapa mulai sadari on ingkon tu ho ma da bere. So tung dibaen ho bapa i laenami i tariluilu. Tanggung jawab do ho bere. Muruk do hami angka tulangmu annon. Jadi buat ho boru, molo jumpangmu boru marga Simanjuntak, jou ma i bapa da. Molo di Sinaga ho, boru Sinaga ma ho, alai anggo di hami boru Juntak do ho boru. Mulai sadari on di jolonami boru Juntak do ho. Setiap adong jumpangmu marga Simanjuntak, bapam ma i. Molo pajumpa ma ho tu boru Simanjuntak, paribanmu ma i da. Jadi buat kalian berdua, tulang tidak pintar mengatakan kata umpasa, tapi doalah yang kami panjatkan kepada Tuhan, agar kiranya bere kami dan boru kami diberkati apa yang dikerjakan, apa yang dikerjakan bere di dalam pekerjaan bere, semoga membuahkan hasil yang terbaik. Ima tutu. Bere, ya. Jadi, songon hata ni situatua ma dohononku bere. Tubu ma inna laklak di dolok ni Purbatua. Hatop ma ho bere dohot ho boru, tubuan anak dohot tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma i, sahat tu bontean. Dipasahat hami ma annon ulos holong on, sahat ma i panggabean, sahat ma i tu parhorasan. Ima tutu. Jadi, di na laho pasahathon so pandangan ma i amangboru. Annon ma molo ulos pandogot asa pinta hami ma gondang. Olo, alai songon on ma rajanami. Andorang so dipinta raja i gondangna. Sombanami ma rajanami, mangilik hami tu hamu raja ni hulahulanami na saluhutna, sahat tu ompungnami. Ala mamereng hita di partingkian rajanami, molo pe tung singkop annon dung simpul diampehon raja i angka ulos sitorop rambu tu anak dohot parumaennami. Laos disi ma nian na somba hami hamu rajanami. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami sombanami tu hamu rajanami, tung las ma roha ni raja i. Asi ma roha ni Tuhan tangiangkon raja i hami, asa tongtong boi patupaonnami laho pasangaphon hamuna raja ni hulahulanami. Sude boti ma rajanami. Jadi santabi ma di amangborunami. Gabe tulang, gabe. Ala nangkin dihatahon abangnami nangkin ulos holong. Jadi marpangido ma hami amangboru, molo sian na apala hami tulang annon, parpudi ma ulosnami tu berenami. Gabe. Annon ma sekalian singkopi hami, sekalian manogu berenami. Oh, gabe tulang. Gabe, gabe, gabe. Na uli. Baen ma, pinta ma tulang gondangna. Parmusiknami. Gabe tulang, gabe, gabe. I ma na pasahathon ulos holong tu berenami. Baen damang ma jo lagu ni Simanjuntak i. Maju tak gentar i ma, maju tak gentar. Maju tak gentar. Memang terbiasa do hami marporang memang. Olo. Kebagian aha on? Sahat tu Garuda Pancasila. Molo tung sahat pe sambung ma isi. Sebagai tanda cinta.